Puilano chini joto media friends rokno kha kaham tei hamjakma kupulung yapharo. Chwng tini press meet khlaina thangwi tongmani kaisa koktwma kaham tongo joto chini hasteni lukurokni bagwi. Tini chini o press meet khlaithani o ani logi bo tongo chini TTAADC hapangni chini additional CEO borom gwnang Subal Debbarma, tei khoroksa tongo chini ICA bedekni chini borom gwnang PO Chitto Debbarma. Chwng jotono saimano je tabuk chini Tipra Idol ni final wngna bwkhak thangwi tongo. Tei lukurokni hamjakmung mamani bisingtwi chwng belai kheno o program no chwng success khlai mani hinwi ang kha kao. Tangwi hinkhe kwbangma kami kami amchaini lukurok belai kheno excited wngwi bo o salno naising laijak. Joto chini young generation ni chini youths rok je music hamjaknai rok, borok belai kheno khatung khaja khlai, taklai chwng je o puila chengmani, o chengmano borok kha bai belai kheno lamsok laikha, aboni bagwi chini hasteni joto lukurokno ani bwkhaktwi chini TTAADC hapangni bwkhaktwi paiphlai hambai rwo. Obo bebak chwng khainani sombhob wngkha, chini possible wngkha chini bubagra Naikol Phang bai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, tei joto Honorable EMs, joto Honorable MDC, jotoni chaitokmungni bisingtwi chwng tini o Tipra Idol ni puila session no je final ni je panda no chwng success khlainai, tei chini joto officers rok, chini CEO, additional CEO, chini joto officer PO rok, chini ZU rok belai kheno sakthari samung khlaikha, team work khlaimani bisingtwi chwng bwskango mono program chwng naithok tisana thangwi tongo. Aboni bagwi chini final date wngnai 19 tarik, 19 tarikni 3:30 sarigo, aro 3:30 simi chengjaknai chini Khumulwng Syndicate thaio. O jagao chini haste joto lukurokno phainai phainani bagwi norokno khabai khubai lamsogo. Tei hwnkhe chwng chini je contestant norok nugwi mankha belai kheno kwrwng kwrwng borok tini perform khlainai, je kwrwng bising kwrwng kuk borok kwplai wngwi chini history o, Tripura ni puila history o bong bumung swijaknai je chini TTAADC hapangni puila rwchap kwrwng wngwi sinijaknai, hasteni rwchap kwrwng wngwi sinijaknai. Chini main motive wngkha, chini naharmung wngkha chini young generation rokno chini je modern rwchapmai kwrwng ni bisingtwi no chwng borokno bahai khe chwng chini folk tune rokno borokno interest phnangwi platform yapharnani abo chini naharmung tongmani. Phiyaba chwng nugwi mankha chini youngest je contestant je tongnai rok wngthung, chini okra contestant tongnai rok wngthung, belai kheno borok saktharmani bisingtwi borok folk tune rokbo borok swrwngnani chengkha. Tei bongni modern to borok kwrwngno, modern rwngmani bisingo bo borok folk tune rokbo swrwngnani belai kheno chengkha. Norok final ni din nok nugwi mannai borok khorang kwtwi kwtwi bai rwchapmani. Tini khe sab sabo no bai. Chini je TTAADC hapangni joto chini adong song tongnai, tei chini bubagra bo jora mankhe bo phainai, bo kisa busy tongmani bisingtwi bo busy wngwi tongkha samungni bisingtwi. Tei chini joto sara Tripura ni artist tongnai rok borok bo phainai. First, second, third tin jona do nang, sat jona ni bising koi jona? Sat jona bisingo tin jona ni puila kwplai wngnai borok 1 lakh mannai, kwplai wngnai, tei scooty kaisa mannai. Tei chini second prize hwnkhe 50,000 mannai, third prize hwnkhe 25,000 mannai. Tei chini top 10 rokno chwng jotono chwng guitar kaisa kaisa rinai hinwi bo chwng kaisa proposal narwgwi tonkha, chwng abono immediately chwng khlainai hinwi uansukgo. Oro 10 no je chenwi thangnai tei kwtham to Borokno bo chwng ringnai, santona puroskar rinai. Tei chini je 40 contestant tongnai, joto zone ni phainai, borokno bo chwng invite rinai, o program phai borok manjak phainani bagwi. Final ni salo Tripura hasteni bade tei alada jagani kolom rwchapmung kwrwng rok phainani abo hai rok. Chini Tripura Idol o khe chwng chini Tiprasa ni special ni swnamani ba chwng Tiprasa no chwng puila priority rinai. Aboni bagwi chini sara Tripura ni je chini rwchapmung kwrwng tongmani, chini legendary musician rok tongmani, chwng borokno jotono invite rinai. Tei o media ni bisingtwi bo ang borokno jotono khabai lamsogo, chini Tipra Idol final ni salo norok joto phai manjak phainani bagwi norokno khabai lamsogo. Je o je Tipra Idol ni je tikijak ba chengjak, abo hai tongmani hwnkhe tini bisi rok ringjaknai. Ringnai, specially bongno ringnai, tangwi hwnkhe borok kwrwng kuk, mane out wngnai rok phano kwrwng tongo. Tangkhe omo ya je borok rwngya wngya out wngya. Borok kwrwngno, phiyaba kwrwng bising kwrwng kuk tongmani bagwi, jeta rules tongmani bagwi chwng borok sai mankha, norok nugwi mankha thanai o chini judge rok bahai khe decision nakha, belai kheno tough wngkha hinwi sao chini judge rok. Tangkhe top 5 tongmani se tei khoroknwi same marks wngmani bagwi borokno out khlai mali hinwi chini judge rok sao, norok nugwi mankha na. Hinkhe borok omo hai kheno kwrwngkuk borok takkar lainai je jani jani rwngmano borok adino phunuknai.